Асхыс аймаандағы Ис пилтіріндегі школада «Айра» аттығ мода театры тӧстелгеннең 20 чыл тол парды. Аны хакас чонның кип-азаан чідірбин хайырлап халар паза аны чон алнына сығарар пӧгіннең тӧстеен Артём Топоев. Ол істеніс уроктарын апарча. Ус холлығ кізі олғаннарны пурунғы кип-азахтарны сағамғы оңдайларға килістіре тігерге ӱгретче. Ана оларны анаң аймах марығларға сығарчалар. Іди олар постарын кӧзіт пирчелер, пасхазын кӧріп алчалар. Пӱӱл олар регионнар аразындағы «Ін арғас чоллары» фестивальның таллағлығ чардығын турыстығ ирт парыбысханнар. Анда олар этномода марығда ікі аймах кӧрімні кип-азах сығарғаннар. Оларның пірсі пурунғылар хыйғазына теелген. Ол прайзын тың чӧпсіндірген, пастағы орынға турысхан. Пу ах костюмны, ол «Зов предков» тіп коллекцияның, мында пістің ӧӧн сағыс хайдағ полған. Сағамғы чуртасха килістіре костюм тимнеп саларға. И ол ох туста пурунғыларыбыстың кип-азаан кӧзіт пирерге. Аннаңар піс мында алып алғабыс акриловый сырымнаң хоосталча. Мында хоостап салғабыс тадар чонның сваханың костюмын, мында идӧк. И піс ноға иди сағыныбыс, унағы кӱнде мындағ тадар кӧгенектерін, кип-азаан унағы чон кӧрбинче. «Айра» мода театры ноо даа марығға уғаа чапсых паза тирең сағыстығ тоғыстар сығарадыр. Мында ус ӱгретчінің кибірлерні аарлап пілчеткені, чонның культуразына тудынчатханы прай пірге палғалыс парча. Ағаа хоза тігілген кип-азахтарға пу олаңай нимес чирнің тархыны киріл парадыр. Полған на чыынды пос оңдайлы танығлығ чазал парча. Хоостар, хоза чардыхтар, прайзы олар хакастарның кип-азааның амғы тустағы кӧрімін чарыт пиргеннер. Оларны мындағ пӧзік синніг марығларда ла кӧр табарзың. Ікінҷі коллекция, анзы пістің адалча «Ис-суу», «Дочь реки». Аның хайдағ ӧӧн сағызы полған, анда пістің Ис пилтірі аал ӱс суғ хазында турча. Анда Ис, Тӧӧ паза Таш тіп суғлар ахча. Аннаңар піс хайди сағынғабыс, ол ӱс суғ тӧреетчелер пістің Ис пилтірі аалыбыста. Аннаңар пу коллекцияда піс кӧзіт пирерге сағынғабыс Ис пилтірінің сілиин, хайдағ сіліг аал. «Айра» мода театры «Ін арғас чоллары» фестивальда азах миитке сых парыбысхан. Анда олар постарының устарын регионнар аразында кӧзіт пирерлер. Анда даа аалдағы кеен хыстар пасхазын хараа уттарға тимделер. Мының алнында даа олар иң артыхтар санында полҷаңнар. Антонина Томанчакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.